Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku. Nyadi cherita ditu tadi asai ke bisi aku nyelepak ke siti cherita ke pandak kena kitai beperindang tengah hari asai aku nya ke beri kaban aku ngagai aku asuh iya kenatai ke. Nyadi bisi ke aku meda komen bala uhh nyuka sebaka enggau cherita tusi bala iya pia ko laban pelaba aku angka bulih nyadi utai tu amat laban orang ke meri aku nya pan enda madah ke dini utai nya nyadi. Enggau tu utai udah tusi orang meh ke ti ku enggau aku enda nemu nya udah tusi orang meda iya meri ke aku lalu bantai aku ditu au nyadi ukai ukai ka nunda enggau orang tu. Laban nya meh pama diberi orang ngagai aku dikenatai ka aku. Tang kena panjai baka nya meh. Tang nadai ngachau au terima kasih kita ke udah madah ke uhh utai nya udah dipansut ke ba channel bukai nyadi nadai salah enti kita agi bisi utai ka dikunsi tau direct uhh bejaku enggau aku ngiga aku empu FB dulu enti bisi cherita ke ka rasuh kita kenatai. Nyadi dia endo ulih kitai ulih berandau meri cherita ke pandak baka nya. Angka kita enda ulih meri ke panjai. Tang enti ka meri ke panjai lakal-lakal kita baka nya baka ngurang ga bisi ngurang lakal-lakal ku nya lalu beri ngagai aku pan ulih aku ngadu ka. Nyadi nyu pulai ngagai cherita ke ka deh kenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu peninga. Au penatai aku ke lemai tu. Ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 22. Tunggai kena ingat tu tusun ke 22 nya. Nyadi tusun ke 21 cherita tu leka ke aku naka bala sida Junan begulai enggau umpau lama umpau tu nadai temu rita ngelama tu. Au baru tu tadi aku ninga nemu iya. Iya laban ke nitih ke kumbai sida udah parai meh Junan tu. Eh Junan ke umpau tu lebuh maya sida ngayau suba. Tang taja pia enda ibuh sida tu laban umpau nya suba ukai sida senua ukai sida serumah. Semina ke begulai enggau. Junan lebuh maya ke ditangkap sida kaduk suba. Aa nya aja seduai ke bekelala bekaban dia kenu ko. Tang laban ke rari maya nya begulai debai ba enggau sida Junan aa nya seduai ke begulai nyadi pemati iya suba kenu ko enda deka ibuh ka nya laban ke ukai bala diri. Nya sekali tu meh orang ke manah bisi penusah dipadah ke orang aja nya dalam mimpi pen iya datai nulung kiya baru. Enda nemu jalai tudah bapa jauh nya. Iya mulai kediri nya ukai nya penemu iya ke natai ke empu ngagai menua iya laban ke bisi penusah peda kita pemanah iya ka nulung. Nya nama dia diatu kitai nyung nang bala sida ke serumah nya ke bejaga bala sida rumah masam ne rumah sida Junan. Debai umpau nya tak betan ke panjuk betan ke tukak baka nya. Endang tiap lemai betan ke utai nya. Laban munsuh enda temu semaya datai. Nyau lama sida ke udah bekenya kenu ku cherita. Nyau bisi ke bepuluh hari menua puluh kira nyau setarang meh nyamai ga disebut kitai bekenya. Udah betan kitai bekenya tang meh bangat nadai berita tauka nadai nemu angin ribut utai ke ka datai munyi ku umpau nya. Tang taja pia. Sida serumah nya nadai ngumbai umpau nya bula neh. Laban nemu penyauh umpau nya datai kia enda patut ka bula pia neh. Agi ga pengering umpau udah dipeda. Nyadi kenu ko cherita orang ke ari rumah Ulau tu ninga-ninga meh ninga ke berita sida ke ba rumah Masam nya. Enti nya amat bisi utai ke nyadi baka nya. Tang nya meh. Nyu setarang baka nya nadai utai nya. Sida tu jauh endar sida tu ke ka pechaya ke utai ke tusi umpau nya. Kumbai sida iya main-main betundi aja meh umpau tadi. Kenu ko nya tang umpau nadai entu. Belulika jaku orang ke pechaya tau kena, laban iya enggau ati lurus madahka sida Junan. Iya enda sigi agi ingatka diri empu ke ditulung orang nya. Enti nadai orang nya suba kada iya idup deh. Ha, ke nya meh. Au nya kebuah. Umpau tu ingatka budi nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke endang besemampai besedia baka nya. Diatu kitai nyu ngenang Santih enggau Ubau pengudah seduai ke datai ba menua sida iya. Nyadi sepemanjai seduai ke ba jalai nya begulai pisit enggau sebana Santih ngenang utai ke nyadi ba laki ba anak. Nyadi pia mega nyin kira anak iya meh ke ba rumah nagi iya ke mati nya deh. Anak saum iya deh anak jelemai jabing nya. Nya kira anak iya meh nya tadi deh laban sida tu sama bela bini jelian suba deh tiga bini jelian suba. Nyadi kenu ko cherita ambih nya ditusi ngagai ubau. Nyadi ubau tu tadi mending amat mending utai ku iya nya enda meh nemu. Nyadi nyu kepuas bisi lama diri udah diau ba rumah sida sida iya dia kenu ko. Nyadi sida serumah nya nadai entu mayuh agi orang laki suba laban ke nyu udah mayuh mati ngayau. Tang taja baka nya kenu ko cherita rumah sida nya endang semampai begulu belama ba ruai sida Santih laban orang ngulu ubau rindu orang meda ubau nya kering deh kering besai tinggi merangkau ubau nya. Tang penyelai lebuh maya ubau nya ke datai dia kenu ko cherita sida serumah nya nyau majak tau ukai orang ke laki tu orang ke ukai ngira orang ke laki aja deh. Orang ke tuai enti iya sakit enda lama nyau. Nyadi pia mega orang ke nembiak sakit enda entu lama enda nyau. Enda entu nyamai deh pendiau sida rumah nya angat. Kenu ko cherita nya enda nemu nama kebuah rumah sida nya angat. Nyadi nyu enda senda Santih tu tadi. Ngasuh ubau nya bebalas ke laki iya meda sida serumah nyu majak. Nyu kurang sekurang deh. Nadai sampai menua tiga tarang nyau ke siko baka nya ko. Sida enda nemu te sakit, sakit ku iya angat angat ku sakit nyau. Enda nemu nama kebuah nya. Nyadi nyu kepuas dia mesantih lalu bejako. Enda alah tunda. Utai ke nyadi ba rumah kitai tu pia deh ko Santih. Enda senang ati seagi agi anak aku nya empai tebalas pemati iya. Nyadi tu nadai orang bukai endur aku tu panggai nya kebuah aku tu bejalai ngiga orang suba tu temu ke dik enda sigi ngarap ke dik. Nyadi enti. Dek endang amat ka nulung aku bebalaska pemati anak aku nya. Anang nangguh nya kelalu lama. Nyadi ngambi nikal ngagai rumah sida nagi kin madah ke migi enggau geratung. Laban dua iku nya ke nemu dini menua tauka rumah Junan. Pia ga ko Santih keran nagih ngemai migi enggau geratung. Nya. Eh. Pia ga ku Bau. Enda ibuh ngemai dua iku nya. Ati ka kin nemu aku deh. Pia deh ko Ubau. Nadai bangat tusah digiga. Pia ga ku Ubau. Nyadi anti munyi nya ku dik. Ni bagi ke patut dibai dik bala kitai serumah tu iya ke asai-asai ulih bai dik. Nya ga bai anti anti dek ka kin anang bangat nangguh kelalu lama. Pia ku Santih. Eh, enda ngemai orang aku anti ka kin. Aku bisi bala dirempu. Pia deh ko Ubau nganti aku ke ngangau aja. Pia deh ko Ubau. Nyadi alit nal ati Santih sapa enda bala iya tu. Laban rumah orang ke semak nya enda temu. Rumah sida nagi tu jauh ga nya. Bekeni ko. Nyadi rumah sida. Jelembai deh. Au sida jelemai sida nagi dia meh. Sida jabing nya jauh ga nya. Nyadi ba rumah enti kitai nemu rumah jelian empu suba deh enti da pansa iya enti ka ngumpul siku dua ke dia bisi nya rumah jelian. Nyadi sida tu rumah king ubau tu tadi da bai santih ba rumah king dia. Nya. Nyadi kenu ko cherita ubau enggai ngemai orang enti ka kin pia ne ko. Nyadi meda diri teka ka kin dasuh dasuh nama tu santih nya kin kenu ko. Nyadi ubau tu tadi nyau bempai empai deh ringat diri santih meda iya ke tak lalu bempai empai benda enda tak iya dasuh madah ke sida migi enda ibuh ga. Dini enda alit ati siko nya deh laban iya nemu jalai kin. Iya nadai kala enggau enggau kin deh. Kati ku ngumbai empu nemu. Nyadi nyu setengah pechaya setengah enda. Santih tu ngagai ubau tak enda liat meh santih tadi kenu ku cherita. Laban orang ke dikarap ke iya nyu baka ke enda enda amat ka nulung iya. Dia meh. Santih lalu ngeringat kediri. Ringat Santih tadi kenu ko tak enda da beri iya makai. Laki iya ubok. Nyu nyu nyadi ke laki iya meh nya tadi deh. Seduai nama tu berengkah seduai ke begulai begulai ari tengah jalai ari rantau jalai ukai tengah jalai ari rantau jalai nya sampai ke rumah ke Datai dia nyu begulai baka ke melaki bini nya deh nyu nyadi ke laki. Pengeringat santih ubau te enda diberi makai kenu. Tang taja pia enda meri siko nya makai siko nya tak nadai entu beluli ke enda diberi makai. Nya ga penyakit siko tu. Enti siko che enda meri makai pamai iya ke tengah laman te. Nadai ngira utai daun-daun sebelah tengah laman nya. Nya empapa ke rujak ke iya. Meda meh sida ke bisi dia deh rengka ubau tu. Pulai ke rumah iya udah kenyang tang meh daun sayur utai engka utai ke tanam orang tengah laman utai ke bisi dia. Nya utai ke tumbuh sebelah tengah laman enti iya bisi meda lengkan, lengkan sigi dempa iya kantuk lengkan nya. Nyamai kitai ka makai nya neh. Terpatah-patah rujak ke iya. Enda ngira ke muda kantuk nya aja ngia asal bisi daun peda iya. Nya daun empasa huh ukai tak ngira nya aja iya. Asal iya daun endang sigi nempa iya. Nya kenya ko rengka ubau tu suba laban iya kenyau ringat laban santih tu kenyau ringat ngagai iya enda diberi siko nya makai. Nyadi nyu kepuas nyu kasih ga santih nyu berapa hari enggai ga enda meri siko nya makai panjuh ke laki diri empu. Nyadi meda baka nya au enti dek keran ngasuh aku bebalas kin pia deh ko ubau nganti bulan kembung bulan sigi tu ila nurun meh aku. Diatu bedau bedau chukup ibul ku ditu. Pia deh ku ubau nya nyadi santih tu enda nemu nama utai ku iya ibul iya bedau chukup. Aku enda menemu nama kebuah utai nama utai ke ibul iya bedau chukup. Pia deh ku iya. Nyadi nganti bulan kembung bulan sigi nyila baru ku nurun. Pia ku ubau nyadi nyu besabal aja meh. Santih tu nganti bulan sigi. Kenu ku cherita enda entu bangat lama bulan sigi lalu kembung. Kembung bulan dia meh madah ke Santih aaa udah chukup meh ibul aku. Dek ngasuh aku balas ke pemati anak dek. Nurun meh aku tu. Pia deh ko. Ubau nyadi kenu ko cherita iya nya nurun ukai tak siang hari. Ubau nya ke nurun tadi. Depeda santih deh enda lama iya meda siko nya nadai utai deba bai nadai nadai betangkin ke duko semua. Duko ke debai iya sumpit debai iya lebuh maya iya ke betemu enggau santih ba rantau jalai bukan iya bisi sumpit suba kenu ko. Enda debai agi dekait ke iya ba tanduk. Rusa jelian ke dia suba. Ya, tanduk rusa au bisi bulih tanduk rusa jelian suba. Agi dikait ke dia ilang enggau sumpit iya dia meh. Kenu ko. Nyadi iya nya tadi tak baka ke nurun tubuh murus. Tak nadai entu pechaya. Santih nya iya nurun kin tau ke enda. Ya. Nyadi kenu ko cherita tak bejalai mia tadi tang kechit iya daripada Laban nya tak malam. Santih tadi maya iya madah empu nurun lalu merening iya. Iya teng kechit ari tanju kenu. Enda lama nadai dipeda nya. Utai ke ngasuh Santih nya alit. Nama kebuah iya tu duku enda debai. Sumpit iya nya enda debai. Terabai nibuh iya sigi nadai nadai terabai suba deh. Nyadi meda baka nya kenu ko Santih lalu pulai ke bilik. Laban maya Santih pansut tadi sigi meda utai nya enda debai. Nyadi nama deh udah nya Santih nyu nyu kediri meh dia laban laki iya ke nyu udah nurun. Nyu kira bisi meniga hari laki iya nya udah nurun kenu ko cherita. Nya baru iya meda. Sangkuh, sangkuh sumpit enggau duko iya ke dikait ke dia tak nyengala amat batang banjang sangkuh sumpit iya nya. Ilang iya nya tepeda tak baka daun lalang kait ke dia. Nya ngasuh santih tu alit enda ati. Apu. Nama nya terpeda aku ilang sangkuh nya sebedau iya ke nurun nya. Nya tak nyu nyadi batang panjang nyau nyadi daun lalang pia deh ko. Santih bejaku kediri. Nyadi iya kenu ko cherita tak enda nyamai ati meda utai ke baka nya. Dia maya nya tadi. Madah ke engka ke bala sida ke bisi dia ukai nadai mayuh sida serumah nya suba enti kita ingat eh padah ke utai ke nyadi ba sida dia. Kenu ku cherita amat nyelai utai dipeda amat tak daun lalang enggau banjang. Apu salah tu santih pia ku sida serumah nya anang anang ukai mensia. Iya ke enggau dek nya. Pia deh ko sida serumah iya. Nyadi kenu ko cherita, Santih nadai ngumbai nya ukai mensia, laban ke ka ke begulai enggau dia enda sigi laki iya nya. Begulai baka iya enggau Jelian suba meh iya ke enggau nya dia. Nya dini bisi nyangka nya orang bukai deh. Meda baka nya kenu ko Santih tu tadi angka nya salah peda mata iya. Ambi iya daun lalang enggau batang panjang nya tadi. Sida iya ke ngidup api ba tengah laman deh ba orang ke kelia selalu enda bidup ke api ke aru ditunu ke iya neh lapa deh. Amat meh mati daun lalang ni ne ka amat empa api nadai guna sekali. Batang panjang meh ke nya tunu ke iya. Nyadi nadai utai nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi nyo kira bisi menuju hari ga. Ubau nya ke udah nurun. Santih tu berunding sapa meh orang ke debai ubau nya. Pia deh ko tak nurun siko aja agi bia nya malam. Pia deh ko Santih. Dini meh bala iya tu. Pia ga ko Santih bejako tadi. Nyadi maya Santih ke bejako munyi nya kenu ko cherita iya nya tak lain-lain pendiau nyau bisi 10 hari nyau 14 hari siko nya udah nurun. Asai iya tubuh iya tadi nyu enda nyamai meh. Nyu asai ke iya ke ngandung ke anak iya ke suba meh. Asai nya asai iya deh. Nyu asai ka mutah semua nyu bisi tetenguk ke utai bukai kenu kenu ko maya nya santih. Nya nama deh nyu bisi kira bisi setarang. Ubau nya udah nurun. Nya baru santih tu nemu diri empu betubuh bisi. Angka nya utai ke disebut ubau suba iya empai ka nurun ibul iya empai chukup. Nyadi kenu ko cherita. Ibul iya udah chukup nya iya nurun. Nyadi nyau bisi nyau betubuh bisi santih nya dia begulai enggau iya. Nya baru iya nurun. Nyadi kenu ko cherita si siko nya betubuh bisi diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah sida Lajang. Nyadi kitai nemu pemati Jelian tu suba laban Junan nyadi pala iya udah dipumpung Junan tang bangkai iya suba dikering ke sida iya ba tengah laman sida Lajang. Orang bukai nadai tekatung ke nya suba enti enda bala mayuh ngatung bangkai Jelian nya laban chukup besai deduduk sida manah dia deh. Nyadi maya ke nyapu nya suba ka semina umpau aja ulih ngangkat nya dasuh sida iya. Nyadi dani pagi kenu ko sida Lajang serumah nya endang baka selama orang dani pagi enda nurun kai ke. Sekali sida kenyit meda bangkai ubau bangkai ubau ga bangkai jelian udah nadai ba tengah laman sida dia. Ari nya kenu ko orang ke tumu dani lalu begau. Madah ke bangkai jelian nya udah nadai. Enda nemu sapa enda ke ngambi nya. Pia deh ko. Nya nadai orang bukai. Pama nya dambi orang sigi umpau. Nadai orang bukai tangkat ke nya tekatung ke nya. Pia deh ko. Sida ai dia. Iya kapa umpau bangat ngambi nya. Pia deh ko. Nama nya ka baik kini nya. Meda baka nya kenu ko cherita, sida tu tadi lalu ngagai bejalai ngagai rumah sida Masam kin. Ka nanya Junan, angka nyaman udah dambi umpau. Nyadi datai sida tu ba rumah Masam din, sida lalu ngangau niki. Tang sida ke ngangau abih tengah laman nya perati ke. Dep perati sida magang. Angka bangkai jelian nya udah bisi dipindah ke Rokin. Pia deh ko. Tang nadai meda bangkai jelian nya ke dipindah kia. Nyadi bangkai jelian nya nyau. Kenu ko cherita. Sida perlu niki lalu dudi sida nanya ke orang bukai. Nanya ke Junan enggau Umpau. Bisi dia. Bisi dia tadi deh. Pia deh ko sida eh. Padah keh. Bisi utai ka betanya ka ba ba seduai iya. Pia deh ko nyadi dua iko nya pansut kenu ko laban umpau tu suba sigi segulai enggau Junan sebilik seduai tu debai iya dia. Nyadi pansut seduai iya sama pansut keruai ke meda te bisi orang ke ari rumah Lajang ko bala sida sidu nya meh sida garai sida jerukan sida angi. Bisi enggau kia magang. Nyadi orang nya lalu nanya seduai iya, Duduk kitu, bisi utai ka tanya ba seduai. Pia deka sida iya nyu kasar munyi. Duduk meh tu kita ga ngangau nama utai. Bisi utai ka dipadah, bisi utai ka derumban, utai ka digaga. Pia deka Junan enggau Umpau. Nadai. Ka nanya seduai. Laban iya ke ditemu kami. Kami serumah kitai ditu kelimpah ari seduai nadai siko ulih ngatung bangkai ke pengingat kitai ba tengah laman kami suba neh. Bangkai niang Jelian. Orang ke besai tegal kering ke laban Junan suba. Nyadi penatai kami kitu ka nanya meda nya tak nyau nadai din. Pia deh ko. Sida tu tadi nanya Junan enggau Umpau. Eh nadai ke menua tu gila utai baka nya deh. Kapa aku bangkai nya. Nya pala nya udah bisi disalai aku dia. Pia deh ku Junan nama kapa ke bangkai nya. Nya meh laban ngira nadai orang bukai iya ke dipeda tak seduai aja ulih ngangkat ke nya. Ari nya nanya angka seduai bisi nemu ka ngambi tauka ka mulai nya kitu laban laban nya dik ke bedengah. Pia deh ko sida bejaku enggau Junan. Enda aku tu kiruh ke bangkai nya udah pala nya dibun aku chukup meng aku nya kapa aku bangkai nya deh. Pia nama nya amat nyau amat eh. Nadai nemu bula, enti bula nadai kami tu bangat datai kitu nyu nanya ke nya deh. Nadai meh nya dia. Pia deh ko bala sida sidu garai jerukan enggau angi. Apu. Pia deh ko Junan. Salah utai tu. Anang-anang utai ke disebut akih umpau tu nyau ka datai. Ya deh ko Junan bejako enggau sida iya deh. Sida iya ingat utai ke disebut umpau terubah umpau ke ngenatai ke empu kiya deh. Madah ke ribut balai kude ka datai ba rumah sida Junan dia. Nyadi meda utai ke bekenya kenu ko cherita dia meh Junan tu tadi lalu madah sida iya, kitai enda tau enda bejaga amat-amat. Nya kita meda utai nya tanda iya, utai enda sigi amat ka nyadi ba kitai ditu. Enda bula jako akih umpau ke dipadah ngagai kitai suba. Taja penda lalu nyadi maya nya. Tang tu kitai udah meda tanda udah bisi. Pia deh ko. Junan bejako enggau sida nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, ninga utai ke disebut Junan, sida tu tadi nyuka lembau-lembau mulai ke dempu ngagai rumah sida ke takut neh. Nya laban enti utai nya nyadi sigi enda alah rapi sida. Tang taja baka nya Junan sigi ngasuh sida nikal ngagai rumah sida empu kin laban enggai nyadi enda nikal kin, kita madah ke kita serumah ngasuh besedia bejaga din. Baka kami ke ditu. Enti kami ditu malam endang sigi betan ke peti, betan ke tukak kena kami nyaga rumah kami. Nyadi kita pen ka bekenya. Pia deh ko Junan. Tang enti munsuh dulu datai ba kita, tak dulu ngalah ke rumah kita. Anang enda nutung ketawak ngambi bela ngesah kin. Nyadi laban enti nitih utai ke dipadah ku umpau nadai meh kita nya kena deh. Sigi kitu ba rumah tu pia ku Junan nya kebuah kami tu enda enda mantu kita kin diatu enda enda ngabas kin enda bejaga din bejaga ditu. Enti utai nya bisi din nyadi din lapa kebuah tutung kita tawak datai meh kami kin pia ku Junan. Nyadi kenu ko sida tu ka enggai pulai tadi tang Junan ngasuh sida pulai. Nyadi pia mega enti ba rumah Junan tu bisi utai ke nyadi ila sida Junan pen pangkung tawak pia deh ko. Ngambi ke kita bela ninga orang orang rumah ulau pen ninga. Pia deh ko Junan bejako enggau sida nya tadi. Nyadi sida iya lalu mulai kediri. Nyadi leka kitai dulu bangkai jelian ke nyau ba tengah laman sida Lajang. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah aking. Enti kitai nemu sida santih deh, sida santih serumah din. Nyadi malam nya kenu ko cherita santih nyau tekenyit meda ubau tak bisi tinduk ba ruai sida dia. Empai tama ke bilik. Agi tinduk deruai. Nyadi meda ku nya iya lalu ngerak siku nya agi tinduk deh maya iya ke pansut. Nai kemaya dek datai deh ubau? Pia deh ku Santih. Nama te enda bepadah datai deh. Nama udah kati baka deh alah kita? Pia deh ko Santih nanya ubau. Eh. Enti kitai sigi ngereja utai nya bekeni nemu enda alah? Tang aku empai agi ngemai bangkai laki dek suba. Debai aku pulai kitu ngambi ka bala kita ditu meda bekeni ku gaya orang din enggau laki dek udah ke dibunuh sida iya. Pia deh ko. Tekenyit. Santih tu tadi ninga nya utai nya udah berapa lama iya madah diri bisi ngemai bangkai laki iya suba Jelian deh. Bah dini deh nemu bangkai Jelian nya deh. Pia deh ko Santih. Eee nyin ne peda deh engkah ku ba tengah laman din. Nyadi aku enggai enda ngemai nya pulai. Kebuah aku enggai enda ngemai nya pulai ngambi ke Anak dik dudi hari ila meda pendiau gamal laki dik nya ngambi ke sida iya ingat lalu semampai ngembuan ati ka bebalas enti sema aku enda tebalas ke pemati iya ila. Nyadi ngarap ke sida ke dudi ila ulih malas nya. Pia dek ko Ubau bejaku lain lah jaku Ubau tu. Eh ngigau deh tu Ubau. Pia deh ku Santih. Dini aku tu bisi anak bukai ke dasuh bebalas deh. Pia deh ko. Eeh baka kena nemu ga dek. Nyadi aku ke datai kitu endang sigi tuju ka enggau dek bebalas ke pemati anak dek nya laban bala anak dek ke udah nadai tebalas ke nya. Nyadi aku meh mansang kitu nulung dek bebalas ke nya. Tang enti sema aku enda talah ke nya ila anak ke dalam perut de nya depesan dek angka aku mati lebuh maya aku ke belaban enggau orang din ila laban enda temu ga sapa orang ke enggau belaban angka nya ukai siko Junan aja munyi ku dek nya. Enti bisi orang bukai ke baka Junan nya ila angka aku enda telaban ke iya nyadi anak nya depadah ke dek. Tang anak nya enti besai anang ngaga nama iya sengapa. Pia deh ko Ubau nya bejako enggau Santih tadi. Ingat ke deh Santih. Anang ngaga nama ke bukai gaga ke deh nama Lemajang. Nya nama iya ila. Nyadi enti iya ngena nama bukai ila pengering iya ka kurang tang enti nama iya gaga ke deh Lemajang ila anak tua nya ka kering ka tegal. Nyadi kingat ke deh enti sema aku enda tebalas ke pemati anak deh nya. Sida tu la suah deh bebalas. Iya tu pan bisi bala enggau iya ila enda temu deh. Iya nemu ngiga bala betunggal iya enggau iya maya nya ila. Pia deh ko Ubau nya bejako enggau Santih tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya kalu meda utai ke tengah laman kin peda sida iya bangkai jelian suba amat bisi udah debai ubau nya kia. Nyadi udah nya debai kia sida serumah dipadah ke magang nya meh sida iya ke meda. Pala jelian suba tetangkup rengo benda. Tak benda nya nyadi kepala besai benda nya. Nyadi kenu ko si nyu nyabak sida iya lebih agi santih. Meda laki iya nya tak nadai pala enti dangkat ke benda nya berupai amat nya pala nya udah pumpung tak tangkup ke nya nya meh ke nyadi kepala peda. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Udah iya ke datai kia, nya baru ubau nya bejako, Nyadi tu kita udah meda, aku enggai ninggal ke bangkai laki de nya din. Ngambi ke kita empu meda nya ditu. Nyadi udah tu, baru aku mupuk kin bebalas ke pemati anak de suba. Pia de ko Lemajang eh ko ubau nya tadi nya. Ubau parlu nurun baru. Ubau tu nurun baka nya ga baka ke dulu suba malam ubau tu nurun. Nyadi penurun ubau tu endang baka dulu suba nadai bebai ke sangkuh, nadai bebai ke terabai, nadai bebai ke duku. Iya tak nurun tubuh murus baka nya. Nyadi sekali tu Santih nyau pechaya ke orang nya. Tai iya enda nemu sapa orang nya. Kebuah iya pechaya, iya amat meda bangkai laki udah datai dia. Nadai bangat lama iya ke nurun kin ngambi bangkai laki tang nya udah datai dia. Ari nya iya nya pechaya. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega penurun ubau nya ke sekali tu. Tak enda lama ubau lalu natai ke empu ba entara menua. Nyadi ari nya kenu ko ubau ari entara menua tadi. Tak nyerauh ubau tadi. Ngangau ke bala iya. Nyadi bala iya tadi lalu pansut magang kenu ko nyadi orang nya bela enggau ubau bejalai kin. Ari entara menua nya iya ngangau ke bala. Nyadi mayuh bala ubau tu iya ke datai kin tadi kenu ko. Nyadi nama deh sida iya lalu berengkah bejalai ari entara menua enda berasai sida itu bejalai kenu ko. Nuju nuju ngagai rumah sida Junan kin. Amat nemu enda ibuh dipadah ke. Udah nemu ubau tu dini menua Junan, dini endur bangkai Jelian suba udah nemu enda ibuh dipadah ke. Iya udah ambi iya pulai ari nya tadi sida tu lalu nuju ngagai rumah sida Junan. Nyadi kenu ko sida tu ke nuju ngagai rumah Junan kin. Nyau lemai. Nyau ka serumba malam sida iya ke datai ba ba puting berayau rumah sida Junan. Nyadi sida datai dia jam kitai pe nyau datai ba kitai udah lebih jam tu. Nyadi peninga au bala sida ubau iya ke deka ngau ke ubau tu tadi baru datai ba ti ujung menda jauh ari rumah sida Junan dia empai niki ke rumah empai datai ba udah datai ba tisi berayau meh nya ujung deh. Tang sida empai empai atai ba tengah laman nya jam kitai dulu dulu ngenatai kitai nyadi cherita Junan ba tusun ke 22 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru pegila enti bisi hari nyadi ku minta bala iya ke bedau subscribe ngagai channel aku tu Dian Lina Channel tauka Panggau Pingat Channel minta kita subscribe. Ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi ba tusun ke datai kitai ninga sapa anak bala ke dikangau ke ubau tadi. Nya. Nyadi nama anak iya udah ka asuh gaga ke nama Lemajang din. Sapa anak ga ubau tu ila. Ila kitai nemu. Nyadi ba tusun ke ka datai. Nyadi nya aja ari aku arap kita mujur dalam semua pengawa. Selamat bejalai ke pengawa mega. Arap ke kita diberekat ulih Tuhan kitai Jesus Kristus ti penyaga pengaga penempa kitai lalu mujur ke semua pengawa ke dikereja kita tiap hari. Nya aja. Terima kasih.